Le cri silencieux collectif. Nous sommes les inaudibles, les écartés, les hommes dont les vérités ont été sacrifiées sur les autels de la commodité, de la vengeance, de la cupidité ou de la peur. Nous venions de tous horizons, l'aîné respecté, le professionnel ambitieux, le modeste vendeur, le mari dévoué. Nous croyions en la justice, en la communauté, en la sainteté de nos foyers. Et puis, elle est venue. Une femme. Pas toutes les femmes, bien sûr. Pas la plupart. Mais une femme dont les mots, dont les larmes, dont les actions calculées avaient le pouvoir de briser nos vies. Nous étions innocents. Nous n'avions commis aucun crime. Pourtant, nous sommes ici. On dit qu'un homme est fort, qu'il est le chef, le pourvoyeur, le protecteur. Mais qu'est-ce qui protège un homme d'un mensonge? D'une histoire fabriquée qui gagne en crédibilité parce qu'elle vient d'une source vulnérable. Quelle défense a-t-il lorsque la société est prédisposée à croire un récit plutôt qu'un autre, quels que soient les faits? Nous portons les fardeaux de nos familles, le poids de nos communautés. Mais le fardeau le plus lourd de tous est celui-ci, invisible. L'injustice profonde d'être condamné pour ce que vous n'avez pas fait. La honte d'être un innocent non cru. L'agonie de voir votre réputation s'effondrer, vos proches souffrir, votre avenir s'évanouir. Tout cela parce qu'une femme a choisi d'utiliser son genre, sa victimisation perçue ou ses circonstances désespérées comme une arme. Notre cri silencieux n'est pas un cri de colère, bien que la colère brûle. Ce n'est pas un cri de désespoir, bien que le désespoir menace de nous consumer. C'est un cri pour la vérité, pour la reconnaissance, pour la compréhension que les fausses accusations, de quelque source qu'elles proviennent, sont un cancer qui ronge le cœur de la justice. Nous sommes des hommes, innocents, brisés, et notre seule supplication, derrière ces barreaux, est que le monde écoute vraiment, les vérités qui sont si facilement ensevelies. Nous sommes le cri silencieux de l'injustice, résonnant dans ces murs, attendant un monde qui se soucie d'entendre.